Typisch Ruffy. Natürlich findet er wieder mal alles wunderprächtig. Oh, hier geht's gerade hoch. Wie komme ich denn da rüber? Ah, wieder darüber. Gut. Wenn es nicht anders geht, komm schon, komm schon. Und juhu, hier bin ich doch schon. Bam. Und bam. Und was zu futtern. Da, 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 da. Coole Mucke übrigens. Hallo, Ruffy? Wollt ihr verarschen, Leute? Wo bin ich denn überhaupt? Da oben, was? Okay, wo geht's denn sonst weiter? Ich sehe hier sonst nichts. Ja, nee, ist klar. Was, wie, wo, wie? Hindernisse für Kum-Kum-Raketen. Manchmal sind die bei Bewegung Hindernisse im Weg. Du kannst den linken Stick nach oben, unten, links, rechts bewegen, um diesen Hindernissen auszuweichen. Dann versuchen wir es. Yeah. Das war clever. Ich wollte gerade sagen, wo geht's denn da hin? Komm schon. Ja. Und jetzt rechts. Und juhu. Hilfe. Mann, Ruffy, also ich wäre da nicht so mutig, hey. Vor allem, weil er kann nicht schwimmen, Mensch. Und ich an seiner Stelle, also ja, wäre schon ein bisschen vorsichtiger. Och nö, so eine Deckpose mal wieder. Ja, eine blöde Idee, oder? Komm schon, Ruffy. Das war erst mal eine kluge Idee. Ja, ich sehe es schon kommen. Das kann lustig werden. Und? Hä? Wie jetzt? Achso, da. Hab ich gar nicht gesehen. Die Möwe hat uns gerettet. Feinde mit Schilden blocken den Angriff ab. Greif sie nur oft genug an und du kannst sie durchbrechen. Bestimmte Angriffe wird mit einer Kum Kum Bazooka können sie mit einem einzigen Schuss zerstören. Vielen Dank auch. ここまでだ俺たちゃ。 Erstmal noch ein bisschen aufräumen hier. Alter, das ist eine große Viecher. Nö, komm schon, komm schon. Erstmal den Großen platt machen. Ups. Ja, Hilfe. Das wollte ich ja. War vorhin die falsche Attacke. Bam. So, jetzt aber. Hä? Was ist los? Okay, wow, wieso Mission? Was schaltet zweiter Offizier der Piraten aus? Okay. Aha, ihr habt keine Chance gegen mich, nicht gegen Monkey D. Ruffy. Hallo? Okay. So einfach kann das gehen. Mann, wo ist der Don Krieg eigentlich? Ich will gar nicht was übersehen. Ja, aber was übersehen? Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Nö. Okay. Und ja, komm, komm, Raketo! Ja, sorry, aber da ging es gar nicht weiter. Dachte gerade, Ruffy wäre es mit Ausweichen und so, aber nö. Keinen Bock. Ja, Hilfe. So, aber hey, was? Moment mal, da gibt's doch links durch, nichts. Verarschen? Da geht's durch. Ja, offenbar doch nichts. Gut, dann hinten durch. Was nicht schon wieder, Mensch? あのでかいの邪魔だな。よし、どかすか。 Ich will gar nicht wissen, wie er das macht. Ein bisschen Kies, erhalte Münze. Hallo, Kamera? Ja, vielleicht mal später. Okay, Großding aus dem Weg räumen. Was? Hier kann ich auch was machen. Versuchen wir erstmal alle. Falsche Taste. So ist aber. Aha! Alles klar. Sie ist nicht mehr im Weg. Ja, jetzt kann ich eben durch, oder? Komm ich hier durch? Ruffy, du kannst nicht springen. Was bringt dir das? Einfach wenig. So, jetzt aber. Und レストランは渡さねえ。クソジジイにも Oh, 手は出させねえ。 Sanji ist am Fighten. Na dann, helfen wir ihm. Hallo, bin ich jetzt schon wieder? Ach Mensch, wo bin ich denn jetzt schon wieder? Und vor allem, wo muss ich hin? Ach, da unten am grünen X, was? Schätze ich mal. その右足さええ、hallo? 失ってなきゃこんな奴らに舐められることはなかった。 Da kommen wir doch gerade her. Wollte eigentlich wo? Genau da oben hin. Uah, Hilfe. Waffi, Waffi. Oh. Aua, meine Birne. Gut, hier bin ich schon. Da. Gibt's hier irgendwo eine Truhe? Nö, leider nicht. Und. Oh, so knapp. Und. Juhu! An Land bin ich, yeah, ich bin bald da und dann geht's zum Krieger in was auch immer. Da. おいコック。 Weil dass der einen Kragen trägt, das wäre mir so neu. Diese Jazzmusik leitet zum Singen. Sorry dafür. Und juhu! Wow. Waffe? Was soll diese Scheiße? Ich habe doch nach oben gesehen und dann genau so gemacht wie vorhin auch. Und jetzt auch schon wieder. Wie macht er das bloß? 一緒に海賊やろ。 Boah. Oh ne, er will nicht. Hä? Okay, das war ziemlich seltsam. Mann, aus. Mann, ey, lass mich doch in Ruhe, Mann! Ich will zuerst alles einsammeln, bevor ich euch verprügle. Das, noch was, genau. Ah, sehr schön. SP sind voll. Ihr geht mir auf die Klöten, Freunde. Kann ich eigentlich schon ein Team mit dem Sanji bilden? 生かしてもらって死ぬなんて。 Ich fürchte noch nicht. Du. Bam. Du. Ja. Was denn schon wieder? Sieht die noch nicht platt? 次行くか。 Sanji, bist du? Sanji, Team. Nicht. Ja, dann halt. Wenn er nicht will, dann hat er schon. Und juhu. Ja, toll, wo jetzt? Gut. Und jetzt? Very, very nice. Mann, Quique, wo bist du? Alter, wo bist du? Was ist mit der Glocke? Kann ich darüber? Okay. Was kann ich hier bitte schön machen? Der Glocke läuten. Was bringt mir das? Relativ wenig. Toll. 1er Abkürzung, das. Oh, ist denn 1er Abkürzung? Upsala. Ich hab nichts gesagt, Freunde. Und habt ihr was gehört? Dann habt ihr auch verhört. Was? Bin doch mal da, Mensch! Ja, bin langsam da. Gott sei Dank, ey. Darüber noch, oder? Dann ist gut. Gut. Luffy. Geht doch. Und. Nein! Wow! Wo ist das? Ah, da. Komm ich jetzt schon wieder? Bin ich jetzt wieder da, wo ich vorhin war? Ja, ich muss rauf darüber, Mensch! Oder auch nicht. Dann halt doch da. Das gibt's doch nicht, ey! Wie lange brauche ich ja doch noch? Wie lange brauche ich hier noch, bis ich endlich mal da bin, wo ich hin möchte? So, jetzt sind wir wieder da. Genau, da wollte ich vorhin bereits machen. Das kommt mir seltsam vertraut vor. Komm schon, Ruffy, ins Wasser mit dir. Ich bin hier am falschen Weg. So, hier stimmt's aber zumindest mal. Geht's da durch? Ja, geht doch. Hallo? Ach so. Ja, falls er was gebracht hat, ich hoff's doch. Ich hoffe, jetzt komme ich endlich mal zu Don Krieg. Und runter, Ruffy. Und zack. Ja, da bin ich schon. Und so, Don Quickyline, du altes Schwein. Darüber? Sieht doch besser aus. Wollte gerade sagen, was machst du da, Ruffy? Nice! Alter Schwede. Da oben! Und hoch! Ja. Uah. Mann, ey, habt ihr denn noch nicht genug? Aus dem Weg, Mann! Bam! Und Peitschenschlag! Geht mir auf die Klöten! Riffle! Oh, was zum Speichern? Gibt's das sonst? Was? Bam! Und der mit dem Schild ist down. Was denn jetzt? Immer noch nicht am Ende. Das gibt's nicht. Das gibt's einfach nicht. Creek, wo bist du? Don Creek! Zerstreue die Handlanger, um den Weg zu Don Creek zu räumen. Und Hilfe! Was mach ich hier? どけ、邪魔すんな。Das wollte ich. Bingo. Oh. ぶっ飛ばしてやった。 Bam. Da, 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 da. Guck mal, was ich hier Schönes habe. Rifle. War's das? Geht doch. Ach Mensch, das immer noch nichts. Ein bisschen Mett muss sein, dann ist die Welt voll Sonnenschein. Yeah! Und ein bisschen Boom Boom Power kann auch nicht schaden. Ja, so macht das Spiel doch richtig Spaß, Mann. Ein richtiges Fighting-Spiel mal wieder. Nicht immer bloß Action-Adventures. Okay, ich weiß, wie One Piece, wenn man Action-Adventures im Sinne von Zelda und so durch die Welt reisen. Und so und so fort natürlich auch nicht übel. Aber mal sowas ist auch eine Abwechslung, zumindest mal zu meinem restlichen Spielinventar. Ach du Scheiße. Och nö, oder? Dann Quick noch kämpfen, spielt der eigentlich, oder wie? Alter. Bin gespannt, wie viele Folgen ich hier brauche. Ja, so. Und runter. Um die Ecke. Was hat Falkenauge hier eigentlich angerichtet? Mensch, wie das aussieht hier. Es geht runter keine Kuh out. Das wird der Chef in Rechnung stellen. Hat er mir ja auch gemacht. Er wollte es. Ja, links und dann rechts. Rechts, links so natürlich. Und bam, durch und schon bin ich da. 俺は最強なんだ。 Hallo, Quickie. 誰よりも強い鋼の腕、誰よりも硬いウツ鋼の体、全身に仕込んだあらゆる武器。俺はドンクリーク、世界の海を制す男だ。 Ja, harte Rüstung, nichts in der Birne oder wie? Harte Rüstung, weicher Keks. 貴様らと俺との Na, kannst du rennen, Alter? Kannst du rennen? Natürlich kannst du es nicht. 俺はワンピースをつかみ、この大海賊時代の Du bist viel zu schwach, Mann. ちょっと待て。海賊王になるのは俺だ。小僧、なんか言ったか？ Nö, kann ausweichen. 遊びじゃね Das überrascht mich jetzt ein bisschen. 当たり前だ。 Bam! Was glaubst du eigentlich, wer du bist? え。能力者が海に Ja, ich muss zugeben, ausweichen kann er. んだぜ。 Aber sonst relativ wenig. Ja, weg da, Waffi, Alter. Bleibt er erstmal stehen. Ich will eigentlich extra ein bisschen auf Abstand bleiben. Achso. 海賊王の Jetzt schießt einfach ein bisschen. Du bist doch ein Assi-Mensch. お前無理。夢見がちな小僧 Na, was macht Quickie? Ja, halt wieder mal. かを教えてやる。 Als hätte er keine anderen Hobbys. Ups. War ein Quick Creep treffen. Den Handlanger ist mir sowas von egal. Mann, ich bin aus Gummi, das bringt doch nichts. Mein Gehirn ist aus Gummi, Mensch. Oh, Alter. Ein bisschen Mett. Ah. Schon besser. Jetzt bist du dran. Du rennst mir direkt. Direkt weg. Was bist du denn für einer? どうしよ Renn nicht ständig weg, Creaky! Sonst werde ich richtig creepy. Und alten Creaky. Was? Creepy von Creaky? Das war gar nicht. Oh, du. Peitschenschlag! Deine Meute kannst du knicken, Mann! Uah, Hilfe. Ja. Der SP geht doch. Sagt Tschüssi zur Welti. Boah, voll aus dem Weg geräumt. Den kannst du noch nicht, was? Der ist neu. Aua. Der war auch neu. Mein dämlichen Tricks, gehst mir auf die Klöten. Ja. Alter, gehst du mir auf die Nerven? Ah, ich bin Piratenkönig, ich werde Piratenkönig, du hast keine Chance. Ich bin Flottenadmiral. Ja, bei der Marine sicher nicht. Hallo. Habe ich irgendwo noch eine Truhe übersehen? Na, liebe Truhe, wo seid ihr? Ja, drei, weiß ich doch auch, Mensch. Die Kamerafahrten so, brauchen wir alles nicht. Ah, da eine Truhe. Die einfach dran vorbei. So, Ikilein, du altes Schwein. Ah, wieso treffen nur die anderen? Und? Was zum? Was war das gerade? Sein Giftgas! Wo ist er? Was macht er? でも味わねえこと Hä? 言ってんじゃねえ。 Wie, wo, was? 小僧。 Oh. この俺を怒らせたんだ。 Ach so, hätte wir おかねえぞ。 Ja, es wäre so ähnlich wie bei der Gum Gum Ballone und könnt. Ballone ist voll gut. Wie bei Gum Gum Ballone könnt ihr einfach abwarten, bis er dann halt zutreffe. Ja, Mann. Du bist richtig creepy. Creepy. Zieh mir vielleicht auch mal was, Alter. Bazooka bringt mir leider nicht viel. Hab ich sonst noch irgendwo was in der Truhe übersehen? Ja, in der Truhe, kann ich nicht gebrauchen. これが武 Nicht 力。 wahr? Bäm! Hallo, ich sehe nichts mehr. Das ist doch fies, wenn ich nichts mehr sehe. Au, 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 au. Komm schon. Bingo, Leben plus 1000. Lass mich mit der Scheiße in Ruhe. Mann, Queeg, du nervst. Und zwar gewaltig. ゴムゴムの Und tschüss, Mann. Natürlich, die gehen nicht auf. 猛毒ガス弾でも味わえ。 Hat sie irgendwo ein Nest von den Viechern? Die arme Möwe. Die arme Möwe. Hier oben bin ich. Goodness. Ja, staunst du was? Guck mal, was ich so drauf habe. Oh. 効かねえな。 Aber das sicher. Bäm. Und Fujikato ist die Rüstung. Hä? Nein. Ah, Hilfe! 北は海だぜ。勝負あったな、金槌小僧。 Sag mal, spinnt der Alte? Ich kann doch nicht schwimmen. 今度こそ終わりだ。 Jetzt lernst du kennen, was es heißt, sich mit Monkey D. Ruffy anzulegen. Mach das mal nach, hey. We are the winner. あいつらは？帰った。お前のおかげだ。そうか。ところでお前。俺は行かねえぞ。海賊にはならねえ。まだ時期じゃねえんだよ。ところでお前さ、オールブルーって知ってるか？いや。なんだ、知らねえのかよ。奇跡の海の話さ。その海にはよ。 Ach ja, Sanjis langer Traum, alter Traum. Von der Kindheit noch. おい、なんだこのヘドロみてえにクソまずいスープは。ふざけんな、クソじじい。てめえの作ったスープとこれがどう違うってんだよ。うぬぼれんな。てめえが俺に料理を語るのは100年早いぞ、ちびなす。クソ。このスープめちゃくちゃうめえのに。こうでもしねえとあのバカ聞かねえのさ。なあ小僧、あのちびなすを一緒に連れてってやってくれねえか。グランドラインはよ、あいつの夢なんだ。待てよ、俺も行くよ。連れてけ。付き合おうじゃねえか、海賊王への道。馬鹿げた夢はお互い様だ。俺は俺の目的のためにだ。 Tja, so schnell kann das gehen. いいのか、挨拶。いいんだ。おいサンジ、風邪ひくなよ。オーナーズ。長い間クソお世話になりました。このご恩は一生忘れません。クソ誰が寂しいぞ、父よ。バカ野郎どもが。男は黙って別れるもんだぜ。また会おうぜ、クソ野郎ども。 Immer diese Abschiede. Fortsetzung folgt. Ja, so kann man es natürlich auch nennen, Freunde. Ach du Scheiße. Und ihr habt auch schon gesehen, wir müssen ein anderes Schiff nehmen, weil die Flying Name ist irgendwie, ja, sag mal, ein bisschen abhanden gekommen. Doch die gute Nami, ja, die diebische Katze, sie macht ihren Namen alle Ehre. So, Siege durch Spezialangriffe, 91, Treffer 207, Siege durch Crucial, wieso erwähne ich das überhaupt? Neue Münze, Don Krieg, Verteidigung, ja, ein Stern Verteidigung, Alter, ist der schwach. Also irgendwie war der Kampf gegen Krieg einfacher als der gegen Arlong, kann das sein? Und Jeff nur eine halbe Verteidigung, alter Schwede. Jeffs Zeichen. Ruffys Zeichen, Ruffys Zeichen, was neue Münze, verstärkt die Technik. Ah, verstehe. Neue Münze Sanji und neue Münze Usopp und Strohhut, neue Münze, alte Münze, Strohhut, Angriff, Ausdauer, neue Münze. Entweder vorwarten, ja. Tschu, tschu, tschu. Oh yes, man, wir haben bereits ein Kopfgeld von was? 4.681.000. Ziemlich klein, was? Eigentlich müsste er schon bald, na gut. Das sehen wir dann im Kampf gegen Arlong. Neben Spezialangriff, Angriff ein bisschen, ja. Fächer erhöht um 1 mit der Schatztafel von Ruffy. Ja gut, ich weiß. Ich weiß, wie das geht. Ruffys Zeichen, kann ich noch eine neue Münze reinpacken. Ne? Die Frage ist bloß, was für eine Münze? Bagida Clown, nö. Standardleben? Angriff brauche ich vor allem. Gut, das ist auch gut, da steht Angriff, ja, wenn ich Don Krieg reinnehme, vor allem die Verteidigung. Hallo? So richtig Angriff habe ich nix, wa? Alter Schwede. Naja, okay, Don Krieg fände ich jetzt ein bisschen sehr unpassend. Wie wär's denn zum Beispiel mit Zorro? Als Platzierungsort für Münze auswählen? Ja, stimmt's nicht, oder was? Doch. Jetzt kannst du Sanji einen weiteren Log einsetzen. Jetzt kannst du Ruffys Einzelaktion Gum Gum Hammer einsetzen. Geil. Immer mehr und mehr Attacken, Freunde. Nächste Episode, Münzen platzieren, Hinweise speichern, wie es weitergeht in der nächsten Folge bei One Piece Pirate Warriors. Dann mit der Geschichte zu Arlong und den Fischmenschen. Bis dann, ciao zusammen.